Dee lar malɛ. Kɛ nhiam dee tok kä mi dee rɔ lar yɛ. Ɛn ɛn dämandun Par Kan Nyɛl. Ɛn ram kɛl kä program ce̱tkɛ nɛmɛ. Program ci nɛy tok kɛ kui̱c ŋuɛ̈tni kiɛ kɛ kui̱c Nuääri kɛɛliw. Mi luni ɣöö matdɛ ŋuɛ̈tni amäni ram cɔɔl rɔɔdɛ Nuäärɔ gua̱thdan ti thi̱n. Wee jɛ wee wä nhiam bi kɔn tekɛ ruacni ti niwni ti dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ liŋ weekly ni ciaŋ. Ti nyuuth ɣöö bi kɔn rik tin dɔ̱ŋ dee Nuääri, tin dee Nuääri jek kiɛ tin dɔ̱ŋ dee Nuääri yar wee wä nhiam. Bi kɔn kɛ mi dee kɔn kɛ lat rɛy program ce̱tkɛ nɛmɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛn program cakɛ tukä ɛ kui̱ kä ɣöö ba rik tin kɔn ti tuɔk rɛy Nuääri kiɛ tin pen kɛ Nuääri wä nhiam ba kɛ lat thi̱n. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä dämaar Par ɛn ɣöö kɔn bi nɛy information kiɛ ruaacni kɛ kui̱ Nuäär bi nɛy ka nɔŋ yɛ kɛ kɔr juɔkni. Ci nɛy bi cuɔ̱ŋ bi wä ni nɛy kɛ wä nhiam. Bia cu liŋ tin kɔn ti la nɛy kɛ dämaar Par. Ɛn ni bɛ cu tok kɛ mɛn raan bɛ cu lat kɛ kui̱ kɛ ɣöö to dee na wee wä di nhiam. Lɔcdä ti. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Program dan bi nɛy tok kɛ riet mi lar jɛ Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ luɔt kä ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛn raan dee tekɛ luc mi dɔ̱ŋ dee guic lɔcdɛ. Kɛ guic in bä guicɛ dee lar in Nuääri mi lar jɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Dee lar in Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni ɛn täämɛ kɛ ta̱a̱ in tekɛn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱th kɔn ɛ ɣöö Nuäärä thia̱kɛ kɛnɛ Nuäärä wal cikɛ tekɛ dääk. Dee kulɛ lar nɔ kɛ ɣöö banɛ dääk Nuäärä tëë wal kɛnɛ Nuäärä ti thia̱k ti banɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ guic in guic jɛ ci kɔn dee wä kä history kɛ ɣöö gal dee lar in Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Guic jɛ dee question ti ŋuan dee kɛ kam nhial. Mi lar jɛ Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni, dee lar in Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni kɛ ciaaŋdiɛn mɛ kɛnɛ ciaaŋdiɛn ɛ wal. Kɛ kui̱c kɔnɔ ŋäc kɔn ɛ Nuääri cikɛ wä kɛ cieŋ ti ma ti ci ma cieŋ tëë kɔn tëë tekɛ mani kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn. Kɔn wa lar kɔn ɛ te kɔn kɛ ŋuɔ̱t. Tëëkɛ ŋuɔ̱t mi kääp kɔn mi ci gat jiɛɛn cɛ duɔ̱ɔ̱r wä nööŋ rɛy duaar. Nɔmɔ mi ca päth kɛ jɛ kɛ wut mi di̱i̱t mi ric gua̱n rɛ ja kämɛ jɛ. Kä this time diɛw jɛ ɛ cäŋ thiec guuri ji̱ dee duɔ̱p kä ɣöö kämiɛn ɛmɛ. Mi jäl kɛ ji̱ diɛw jɛ dee buɔ̱m ɛ tɛt. Ala cäŋ tɔ kɛ ti ci rɔɔdiɛn gɛr kä kɔn kɛ kui̱c kä ɣöö nɔ. Dee highlight mi tɔt dee thop thi̱n. Mi nyuɔth ta̱a̱ in tekɛ Nuääri tëë wal kɛnɛ Nuääri ti thia̱k ti. Kɛ guic dee guic jɛ dee kɔn nyɔk kɛ lär di. Okay, Nuääri mi cak ku jek Nuääri ciaŋ i̱ wal kɛnɛ ciaŋ tekɛn thi̱n cɛ tɛ̈t dɛ̈t. La ci Nuääri cikɛ rɔ gɛr. Ŋäc kɔn a te kɔn Nuääri ti te rɛɛk kä te kɔn kɛ Nuääri ti te wi̱c. Dee thiecdan kula ɣöö kɛn Nuääri ti te rɛɛk tɔ̱ni dee ra kɛn gɔw ɛlɔ̱ŋ tɔ̱. Kiɛ dee gɔw ni Nuääri tin te wi̱c. Kiɛ dee kɔn lar ɣöö kɛ ŋa̱a̱n ni gɔw tɔ̱. Kam gurum da̱ŋ rɛw ti ca cɔl ni Nuääri tin te rɛɛk kɛnɛ Nuääri tin te wi̱c. Okay, ba luc ɛ thia̱k inɛ kɛ guecdä. Guec jɛ ɛn ɣöö Nuääri tin te rɛɛk kɛnɛ Nuääri tin te wi̱c kɛ thuɔ̱kdɛ tekɛ dääk. Dee lar gɔw Nuääri tin te wi̱c kɛ ciaŋ. Kɔn tɛm ku kɔn wä rɛydɛ. Guec kä tin jiäk diaal tin tuɔɔk. Nɛn kɛ tuɔɔk kɛ rɛɛk. Kä min tuɔɔk kɛ rɛɛk ɣöö di kɔn nɛy tin te rɛɛk. Ci nɛy tin te wi̱c ci kɛn ŋa̱thdiɛn ci kɛn la̱th kä kɔn. La raan a guic ji̱ ɣän mɛ ta̱a̱dɛ wecɛ ta̱a̱ kɛ gat gua̱a̱r kiɛ ta̱a̱ kɛ dämaari a duel gɔ̱rä. Kä lar kɔn ɛ gua̱a̱r thilɛ mi gɛɛr kä ciaŋ ci Kuoth cak ji̱. Kuël a ɣä gɛɛr ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋu kä ta̱a̱ di duɔ̱ɔ̱r di la lät kɛ jɛ. Ci ram mi kui̱ ruac cɛ ruacdɛ ŋa̱c i̱ ko̱o̱c cɛ gua̱a̱r. But ta̱a̱ dɔ̱ŋ derɛ duɔ̱ɔ̱r dee ma nɛy kɛ jɛ. Dee yɛ gɛr kɛ dee nyuɔ̱th ca̱a̱p kɛ mi ci wä kɛnɛ mɛ bi wä kɛnɛ mɛnɛ. Inɔ mɛnɛ mɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee thok. Mi ku kɔn ɛ guic ɛ nyɔk. Dee kɔn lar Nuääri tin te wi̱c. Ci ŋa̱thdiɛn ci di̱t kɛ kɔn. Kä ko̱o̱nɔ lɛ kɔn cua jiɛn kɛ mi jiääk mi dɔ̱ŋ kɛn kɔn ta̱a̱dɛ lɛ kɔn guic. Bi kɔn nuŋ kɛ ŋuɔ̱t läth. Yɔɔk ŋa̱th ŋa̱th kɛnɛ kɔn. Bi raan kä nɛy tin te wi̱c bɛ loc ɛ läth. Luc dee jɛ läth nɔmɔ no̱o̱ŋ ɣöödi, no̱o̱ŋ ŋa̱th in ŋa̱th ji̱. As ɣöö ji̱n däman mi te rɛɛk. Kɛn diaal, dee lar i̱ Nuäär tin te rɛɛk. Ɛ kɛn naŋ rik tin te rɛɛk tɔ, ɛ kɛn ta̱a̱ diaal kɔn guic, ku kɛn kɛ lɛ no̱o̱ŋ ŋa̱n, ku kɛn kɛ lɛ no̱o̱ŋ ni ti te wec. Example kɛl mi gɔaa mi dee kɔn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Lɛ kɔn a ŋäc ni time kɛn wec South Sudan kɛn dak. Kɛ ɣöö Nuääri te kɛn kä South Sudan kä te kɛn kä Ethiopia. Kɛ wi̱ckiɛn rɔ te ram mi dee ran kuɛth kä South Sudan ci in South Sudanese. Kä ca i̱ dee bi jiök kä Ethiopia ci in Ethiopia. Kɛ tëk in guɛcä. Min ŋa̱cɛ wi̱c gua̱a̱mi mi ci raan mi jiääk cɛ wä tok rɛɛk, ciɛn tɛmɛ cɛ wä tekɛ gat guur mi dɔ̱ŋ mi raan mi kɛ wec. Cɛ wä tekɛ mi ciɛ kɔm, mi cia dee wä rɛk yɛn jɛ. Ɛ dɔ̱ŋ position ɛmɔni cɛ rɔ lot kɛ ji̱. Bi jiɛn bi ben kä ŋa̱a̱ni. Bi ben kä ciɛ muɔɔrä. Bikɛ jiɔ̱ɔ̱n ɛ. Ɛn ca ŋɔ lan jiäk nɛ rɛɛk kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ ŋak ɛmɛ. Ŋak ɛmɔni ciɛ mani a kui̱ wi̱c. Ciɛ kɛ ciɛ muɔɔrä. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ciɛ lar ca ji̱ lat jiäk ki̱n lɛ bi lan ɣöö ɛn ɛ position ɛmɔ kɛ ɣöö cɛ rɔ lot kä ci ŋak wä thi̱n. Bi ŋu tädi gua̱a̱mɔ. Bi ciɛ muɔɔrä. Bi kɛn ɛ käp kɛ lɔc min lät. Kɛ kui̱ kɛn min tuɔɔk rɛɛk. I̱ ben wä ci raan qualify kɛnɛ mɛn ci kɛn ŋi̱. Bɛ ŋun no̱o̱ŋ bɛ rual bɛ ŋi̱. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk so many time dee wec. Mɛn kɔn ŋi̱c kɔn ɛ. Kui̱ kɔn ɔ dee cän mi cien ɛmɛ dee ŋun. Kä dee riet tin kɔn tin cä lat kɛ nhiam diɛw ɛ dee kɛ pɛn rɛy kä mi cien ɛmɛ. Mi thil i̱ cɔp lɔc mi ro̱ŋ diɛw ɛ jɛ. Bi example mi cien ɛmɛ, bi nɔŋ cɔp lɔc mi ro̱ŋ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bi kɔn wee wä nhiam. Tɛmɛ dee riet dee kam dämaar mi cäŋ kɔn nyiɛk. Cä mi ce̱tkɛ nɛmɛ, cä ca̱rɛ ca lat thi̱n, ba diɛw jɛ. Kɛ ɣöö cär cikɛ kɛɛl bɛ tekɛ ca̱r mi thuɔ̱k mi dɔ̱ŋ bɛ cop lɔc raadɔdiɛn kɛ jɛ, kɛnɛ dɔ̱ŋ biɛw nɛ. A te cäŋ Kuɔth, dee ca̱r mi dee bɛ raar kä ji̱, dee lɛ mät go̱r, kɛ ɣöö dee ciɛ mandan, dee kɛn tekɛ ŋi̱ny mi ro̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca la̱r i̱ Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni. Tith lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, pa̱a̱r kɛ tin kɔn ti ci lat. Kɛ thuɔ̱kdɛ, tin ci lat ɛ kɛn gua̱thkiɛn. Duŋni ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö Nuääri ba lar ɣöö Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni, dee raan ni lar bä kɛ dup ti gööl ti cikɛ min ci lat. Nuääri, min te thi̱n ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn, kɛ nɛy ti kɔ̱a̱c kɔaac, kɛ nɛy ti mal mual, kɛ nɛy ti tekɛ pälikä, cikɛ na nhɔk ɣöö dee gua̱n thiekädiɛn dee cäŋ ɛ jiäk. Cikɛ na go̱r bä ɣöö to dee kɛ raan dee kɛn cäp kä mi jiäk bä. Jɛ la kɔn a guic ɛ tɛ la cap kɛn kɛ kä mi jiäk kɛ nhiam. Ɛ jɛn ɛ dan ɛn, dee kɔn la rɔ Nuääri kɛ ŋa̱ni, kiɛ ciaŋdiɛn ɛ ciaŋ mi tëëdi, cik min ci lat ci kɔn bä kɛ history diɛn. Kɛ nɔmɔ ŋot ɛ bä, dee ni di̱t dee kɛ gɔ̱r. Mɛn te thi̱n jɛ nɛ, kɛ kɔn te go̱r kɔn ɣöö Nuääri bi kɔn cieŋ tin kɔn tin yɛrkɛ, bi kɔn kɛ guic. Ci jɛn ɛ go̱r kɔn, ɛ ji̱ kuɔ̱m min ka̱m nɔmɛ. Cik min ci lar ɣöö kɛn Nuääri rɛɛk, kɛnɛ Nuääri rɛy cieŋ, jɛ Nuääri kɛl. Duŋni ɣöö nɛ, ɛn ciaŋ jiääk kulɛ te rɛɛk walɛ tëë dee wec. Ci jɛn? Ciaŋ ɛn jiääk ɛn jiääk min dee kɔn lar nɔnɔ tëë rɛɛk. Kɛ luɔtdɛ mɔ luɔtdɛ dee kɔn lar tëë rɛɛk. Kɛ ɣöö nɛ te rɛɛk ti, ci kɛn guic cikɛ gɔ̱a̱r cikɛ ŋuan ɛ ŋa̱c. But ji̱ da̱a̱ wec duŋdiɛn liŋ kɛn mɛn ca lar rɛɛk. Ŋa̱thdiɛn tëë kɛ ji̱ rɛɛk cikɛ min ci lan ɛ kɛ nhiam. Ŋa̱thdiɛn kɛ ɣöö tëë rɛɛk ɛ, ci ji̱ rɛɛk cikɛ proud ɛlɔ̱ŋ, lo̱ ci kɛ rɔ lɛl lo̱ dee kɛ rɔ kap nhial, ci liak cɛ di̱t. Ji̱ lan ni ni te cäŋ ci raan wä lätdɛ mi gɔaa, bɛ lɛ lam mi jiäk kɛ ɣöö bɛ wee to̱ lat ni wec gua̱a̱r kä. La lät ni dhɔr yɛn kä cä gui̱ny ni Nuäär kɛɛliw. Ɛ ɣöö Nuääri ŋuanɛ, ci kɛn gui̱ny la raan gui̱ny ni ɣöö dhɔra kiɛ dämaar kiɛ maar in daapä kiɛ gua̱a̱r i̱ kɛn bä lät ikä mɔn. Ci jɛn dan ti nath. Ciaŋ a go̱r kɔn mɛn te, ɛ ɣöö kɔn dee kɔn guɔ̱ɔ̱rdan ti riɛkdan, dee kɔn ɛ ŋa̱c, guɔ̱ɔ̱r riɛkdan ti thi̱n. Mɛn pen kɔn ɛ banɛ wä nhiam dee kɔn ɛ ŋa̱c cikɛ mi ku kɔn ɛ go̱r jɛ. Mɛn thi̱n jɛ nɛ. La Nuääri rɛɛk, ti ci bɛ rɛɛk ti, cikɛ bɛ rɛɛk, kɛ wi̱c mi kɛn kɛn ciaŋ rɛɛk kɛn kɛn ji̱ kɛɛliw, kä kɛn kɛn ciaŋ da̱a̱ wi̱c bä, kɛn kɛn päl bɔni. Ala kɛn cieŋ da̱a̱r kukɛ contradict ɛ, mi ci guic jɛ. Cäŋ ni rɛy ruac Kuɔth tɛ mi lat kɛ luaak Kuɔth, mi lat kɛ ruac luaak Kuɔth, la mi lat kɛ Bible. Tëëkɛ mi la mat kɛ thi̱n kɛ culture, ci jɛn. Alo ala kɛn ciaŋ ɛn te tekɛ ni dee wec kiɛ mɛn tekɛ na dee wec bɔni a kɛn a diaal no̱o̱ŋ bä ala ciaŋ culture kä. Jɛn ta̱a̱ ciaŋ mi nan te rɛy tɛm ruac kɔn tɛ. Duŋ no̱o̱n mi ci kɔn ku ŋa̱c ɣöö to ciaŋ jiäk ni jɛn, ciaŋ jiäk, ciaŋ jiäk tëë rɛɛk dee kɔn kul go̱rɛ banɛ jɛ wocɛ dee. Dee kɛ lar ciaŋ jiäk mi ba wocɛ kɛ nhiam ram min ci gɔ̱a̱r mi ci ku gɔ̱a̱r ci ŋa̱c cɛ gɔ̱a̱r bi ŋa̱c ɣöö gɔ̱a̱r wëë gɛrä kɛ ɣöö dee development kiɛ ciaŋ cop dee nöŋ rɛy wec gɔ̱a̱r ci jɛn ci dhɔrun bat ɛ wec Nuɛɛri. Mi guic kɔn Ethiopia tɛ Addis Ababa cɛ di̱t ɣɔrɛ jɛ. Gambel mi ji̱n guic ɛ tëëni. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ piny. Mi ji̱n wi̱i̱ kä warda ni Gambel bä diaal bä ŋuɔ̱t ɛ tëëni tëë piny. Mi ji̱n wi̱i̱ kä South Sudan bä mi cikɛ lɛ guic bä kɛn wi̱i̱ den kɔn ti den wɛthin bä thilɛ wec mi ca rialikä mi gɔaa mi dee ku lar ɛ wec ɛmɛ to̱ i̱ cɛ tekɛ development kä Nuɛɛri thilɛ ni. Mi cu guic rɛydɛ bä yɔ kɛn i̱ den kɔn ti dee development no̱o̱ŋ kɛn pa̱nykɛn kamnikiɛn cikɛ rɔ nhɔk kärɔ. Alo ti background da̱a̱ wicä ciaŋ ɛ wal tëëni tëë thi̱n. Kɔn i̱ wal a wa Nuɛɛri tëëkɛ tɛɛri kamnikiɛn. Mëë thilɛ gɔ̱a̱r. La nɛy da̱a̱ te dee wecdiɛn bi nɛy te dee wecdiɛn. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th tɛmɛ kä ci gɔ̱a̱r cɛ na bi lɛli cɛ na bi mat. Ci nɛy diaal tin dee wec thɔŋ mi bä cikɛ bi rɛɛk. La raan lɛl a jiɛn rɛɛk bɛ lɛ loc dee wec. Guɔ̱ɔ̱rdan ci bi rɛɛk thi̱n bi cieŋ kɛ radädiɛn. Ram mi ken in mi cieŋ kɛɛr i̱ tëëkädu mi kual cɔl i̱ social life. Mi kual ɛ gɔ̱r kɛ ɛn i̱ gɔ̱r jɛ social wal cɔl i̱ dee. Ɛn i̱ cɔal i̱ social. Ci ɛn nɛy ri ku social ku kɛn lɔ gɔ̱r ɣöö dee ŋuani dee kɛ nyuak kɛɛl kiɛ ciaŋ kɛɛl la lo ce̱tkɛ ciaŋ malɛ kiɛ ciaŋ unity kä. Alo dee kɔn ŋuak dee kɔn kɛ ciɛɛr. Ɛn ciaŋ ɛmɛ ca luäŋ ɛ kɛn gat kɔn kiɛ kɛn nɛ kɔn tin kɔn in te rɛɛ. Jɛ la ku la nɛ in te mi ci raan lɛr duɔ̱ɔ̱r bɛ wä naŋ cäŋ. Run cäŋ tɛ̈r ni kuäär nɛnɛ ci nɛy da̱r rɛw kuanɛ kɛ mi ci Nuɛɛr da̱r rɛw ti dɔ̱ŋ Nuɛɛr Ji̱ka̱ny kɛnɛ Nuɛɛr mi te ni kui̱c mi kä Bentiu mi ci kɛn kuääri kɛn wä go̱o̱r kɛnɛ ŋut dee tuɔɔkɔ. Ɛn bɛ te ɣöö te i̱ wuni ta wiaa jɔɔk randun. Cäŋ yuɔrkɛ ni guiy bi raan i̱ banɛ wä jɔɔk randan. No, kɛn diaal bikɛ län ni Nuɛɛri kä kɛɛliw. Ca dee wä te i̱ nɛmɛ ŋak i̱ nanɛ kä nɛmɛ ŋak i̱ te thia̱kɛ ci jɛn dan kɔn thi̱n. Go̱r kɔn ɣöö diɛ Nuɛɛri pa̱nykiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɣöö cikɛ gɔ̱a̱rä ɛ ciaŋ jiääk ɛn tuɔɔk a kua lɛl a kua päl. Päl ba päl ɛ ba päl kɛ tin kɔn ɛ ca gɔ̱r. Ba päl kɛ ruac Kuɔth ɛ dan ɛ ca ŋäc kɛ ɣöö ruac Kuɔth cɛ na ŋi̱eec ji̱ diɛ nhɔakɛ rɔ kamnikun. Ciaŋ ɛ rɔ̱dun ɛ raan kɛnɛ däman. Ciaŋ ɛ rɔ̱dun la ji̱ cieŋ. Thilɛ ɣöö to̱ i̱ ŋa i̱ ŋak i̱ ɛ ŋak. No. Kɔn diaal bi kɔn diaal bi kɔn ɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ kɛɛl ɛ banɛ cieŋ tin kɔn tin nyuɔ̱n kɛ kɔr ɛ Nuɛɛri tin dee kulɛ wä dup bi gɔaa banɛ kɛ yi̱k go̱o̱rɛ bi kɔn kɛ lɛli bi kɔn kɛ puɔ̱ny out kiɛ banɛ wee nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ jiäkä. Kä dee kulɛ rialikä di mi jiäkä. Ciɛn ɛn jɛn dan go̱r kɔn kuanɛ kɛ mi ci raan mi cɛ gɔ̱a̱r cɛ thuɔ̱k kɛ doctor. Alo ko na ko surgery ko jɛ lat. Ciɛn dee jɔr go̱r gua̱rdiɛn. Jɔr mi bi kɔn bɛ raan dan bɛ bi rɛt dee go̱r. Cɛ dee tuɔɔk. Ciɛn so ko ci ram mɔ cɛ ram cɛ ret ret kɛ na cɛ ŋa̱cɛ. A jɛn dee na ret rɛy Nuɛɛr. Bat ɛ tɛ ci jɛn lɛ Nuɛɛr. Lakin wiarɛ ni kɔkiɛn. Ret ret kɛ Nuɛɛri kɛ jɛ ci ɣä to̱ cɛ doctor cɛ gɔ̱r duŋ ni ɣöö ɛn mi ci qualify thi̱n ɔ. Ɛ ci thuk ɛn ɣöö bi lɛn nɛy kɔ̱kiɛn kä ce̱tkɛ zero mɛ ca ku lar kä physics work done is zero. La jɛ zero diɛ ci ŋa̱c la thuɔ̱k but thilɛ mi ci wä no̱o̱ŋ di mi gɔaa. Work done bɛ ji̱ ka zero kiɛ ba baŋ baŋ mi naan ci la. But kä kɔn gaat Nuɛɛri la tin jiäk tin ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ Nuɛɛri. Banɛ go̱r banɛ kɛ lɛli banɛ kɛ yi̱k rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa. Mi ɛ tɛk tɛk banɛ jɛ go̱r banɛ lɛl banɛ jɛ woc kä dee jɛ woc di ba jɛ woc ko bi na nyuur gua̱a̱k kɛl. But ala differences kiɛ dääk ɛn dääk na kuanɛ kɛ mɛn kɔn ji̱n te pa̱r mi tëë mi lo̱kä kä ji̱ kiɛ tëë mi lo̱kä dee kɔn i̱ di dee kɔn kɛ cɔl ɛ ba wä ji̱n ŋak mɛn tin jiäk tin lo̱kä kä ŋak mɛn kɛ lat. Bä kɛ kui̱n piny ba jiök mɛn tin jiäk lo̱kä ŋak bä mɛn kɛ gɔ̱r bia kɛ gɔ̱r piny bi ŋak jiök nɛmɛ ci ŋäth ɛ lo̱ duer. Mi ci ŋäth ɛ ci wee yes kiɛ ci wee ɣää kä ci duer bä cɛ ŋäth bä. A ci kɔn kɛ woc kɛ tɔ̱tɔ̱ tëë mi dee kɔn pen ɔ mɛt kɔn lɛt kɔn lɛt kɔn mi gɔaa. Ɛn thilɛ mi dee gɔaa ɛn thilɛ mi dee jiäk dee kɔn wee gɔaa ciɛn. Ba riŋ nuɔ̱n ɛn la ran la tɛɛrɛ Nuɛɛr ti ti rɛɛk ti la kɛn la ran riɛk ɛ lät bɛ cu pal yɛ thi̱n ɛ duäk. Run bɛ wä no̱o̱ŋ ni mɔ rɔ̱diɛn bɛ nyɔŋ yɛ lät thi̱n ɛ duäk. Bi problem bi ɣöö rɔ ku mat bi ɣöö rɔ ku mat ɛnɔ. Dee na wä nhiam mi dee ci na dee wä nhiam mɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ ɔ ɛ bi raan wä to̱o̱. Ɛn kɔn ɛ ŋak ti ni kɛ proud ci nɛ dee mi cieŋ kɛɛl for good kiɛ mɛn cäŋ. Nɛmɔ bɛ kɔn diaal bɛ kɔn cuɔt piny kɔn. Ɛn tɛmɛn go̱o̱rɛ ala start from gaat kɔn. Ti tiɛni tin pay dap kiɛ kɔn nɛy ti te generation ɛmɛ kɛɛliw. Ba jɛ go̱r ɣöö to ba jɛ ɣɔ̱n ba cieŋ tin kɔn tin da̱k kɛ Nuääri ba kɛ woc. Rɛy da̱a̱ wec bɔ ni rɛy da̱a̱ wec kɔn te ɛ kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛk ti ci gɔ̱a̱r kɛn la jiɛn bikɛ da̱a̱ wec ɛ. Dee tekɛ training ni bɔ ti dee ni kam youth kɛ kui̱ mat kɛ. Ɣöö mat gɔaa yɛ di kɛ ŋu bɛ gɔaa, ŋu bɛ no̱o̱ŋ rɛy Nuääri. Te kɔn kɛ thɔrbiɛli. Te kɔn kɛ mathur gɔw te rɛy cäŋ. Thilɛ mathur. Dul wal bä thil jɛ. Ni tin kua kɔn rialikä ŋa̱n ni kɛ jur cir mi thil ran. Tɛm ca wä go̱r kɛ duɔ̱r ɛ. Cäŋ ji̱n tɛm mi ci duɔ̱r ŋa̱c ɛ tɛ. Ci ran bi ben kä ji̱. Bɛ wä go̱r jɔr. Ala kɔn ti kɔn kɛ problem ŋäthkä kam kɔn. Ŋak ɣöö cɛ duɔ̱r ŋa̱c ɛ ca ja ŋa̱th kɛ. La ŋuɛn ɔ di bi kɛ mi bi wä ŋäth. Duŋni ɣöö kɔn kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ wee gɔaa. Ala cieŋ tin kɔn tin yan kɛ tin yar kɛ Nuääri. Bi kɔn ŋa̱c ɛ tuɔɔk ni guɔ tuɔɔk thi̱n ɛ rɛy rɛɛk. Ni rɛɛk bi youth bikɛ rɔ kɔn mat kiɛ ŋuɛn tin rɛy da̱a̱ wec guɔ̱mɛ bikɛ rɔ mat. Ɛn ŋuɛt tëëni tëë kä wecɛndiɛn tëë raar tëë dee wec tëëni bikɛ kɔn tekɛ mat kam ni thiɛn. Kɛ ɣöö ɛn generation ti nhiamdanɛ kiɛ mɛn ti nhial mi ci kɛn ku pa̱k a lo̱c ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ go̱o̱dɛ kɛn kɛ lätdikä. Kɔn ŋuɛn ɛŋu dee kɔn la̱tdä. Ciɛn ɛn ɣöö ci thok ŋa̱cä thil gua̱n naŋ ran thi̱n. But ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ la ku lar kɛ to diɛn mi rɛ dee wec. Dee nyɛ gɔ̱r mi ci gɔ̱r kɛ PhD, mi ci thuɔ̱k kɛ PhD kɛ professor kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛ lätdä. Nɛnɛ ɣɔ̱kɛ purɛ ka̱dɛ mi tëëkɛ problem ci tuɔɔk dee wec bɛ rialikä dee bɛ reconciliation bɛ jɛ la̱t. Which mean that tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö dee mi gɔaa dee lel dee la̱t. Nɛ da̱rɛ wa mi cikɛ gaak ɛ la third party kiɛ ram mi diöt in la no̱o̱ŋ kɛ köp bɛ kam ni bɛ bi lel bɛ bi rialikä. Thilɛ nɛ da̱rɛ ti ci gak ti dee kam di mi lath thilɛ jɛ. La rar di la wɛ no̱o̱ŋ kɛ rɛ jɛ bɛ kɛn tin ci tuɔɔk kam ni bɛ kul bi rialikä ji̱n mi na kul wɛ kɛn. So mɛn bi kɔn go̱r tɛ diɛw jɛ kɛ gua̱a̱th ɛ bey kiɛ ŋuɛ̈ni kɔ̱kiɛn ti bi ro̱diɛn matdä. Diɛw jɛ bi kɛn problem ni kɔ̱kiɛn tin guic kɛn kɛ ti rɛy Nuääri bä bi kɛn kɛ point out. Duŋni ɣöö kɛ carɛ dee lar ɣöö riɛk tëëni rɛy rɛ̈ɛ̈k. Cikɛ ji̱ da̱a̱ wec. Ji̱ da̱a̱ wec liŋ kɛn information mi ca la̱a̱t kiɛ ruac mi ca la̱a̱t already. Wërɛ da̱a̱ wec bɛ cu ben ɛ jiɛk. Ca wee ruac mi ca latdä ɛ wa la wi̱i̱ ŋuɔk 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 mi bi cop ni tha̱a̱n. Ca cupɛ kɛn. Ɛ ciɛn so mɛn go̱r kɔn kiɛ mɛn guic ɛ ɣöö der thi̱n ɛ jɛn ɣöö a go̱r ni ɣöö dee na mat kä matdan bɛ yi̱k tuɔ̱ŋ ni rɛɛk bɛ kuloni bɛ kulo dee wec. Kɛ ɣöö ca lar Nuääri tëëkɛ pälikä kä ci lɔcda di̱t kɛ duŋ radädiɛn ɛn riet ɛmɛ duŋ mi dee a cut thi̱n ɛ ca dee gɛr dee a gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee kɔn wecdan dee kɔn lel dee kɔn cu la̱t kɛ wecdan go̱r kɔn ɛ. Dee tɛ̈rɛ bä tin rɛy Nuäär tin pen kɛ ɣöö bi Nuäär bikɛ wä nhiam bä dee kɛ ti dee kɛ thil. Cikɛn dee kɛ thil. A jɛ ruacdan ɛn dee guic to dee kuny piny kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛn kɛ mɛ ca lar dämandan cäŋ Kuɔth. Kɛ thuɔ̱k dee lar kɛ jɛ Nuääri tekɛ pälikä. Ti mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö dee loc thi̱n. But Nuääri lar jɛ tekɛ pälikä kɛnɛ kɔ̱kiɛn kɛ guic in cɛ guic. Nuääri ŋu cikɛn tekɛ pälikä mɔ kärɔɔdiɛn. Kɔn täämɛ ca lar ci Nuäär cɛ gak kɛ do̱r ɛmɛnɛ. Kɛ thuɔ̱k dee la ja pälikä. Mi ca cɛp kä jɛ cäŋ i̱ bɛ päl bɛ lɛ lam tɛt bɛ jakä positive. La jɛn i̱ wec a rial kɛ kä mi thuɔ̱k nɔmɔ. But yɔ mi cɛ ben kamdan kärɔ ti mi la lar kɛ i̱ Nuääri lɛ kɛn ɛ li̱p kärɔ kärɔ. Kam kän ŋutdiɛn kän ko̱riɛn kɛn ɛ kɔ̱kiɛn kän ni tuɔɔk. But i̱ yɔ mi ci gakdiɛn kɛn ɛ kɔ̱kiɛn cɛ tuɔɔk bikɛ rɔ mat. Kä thuɔ̱kdɛ lunydiɛn jɔk bikɛ nyɔk luc kä nyinkiɛn. Kä päl kɔn ni kɔ̱kiɛn ikä ɛŋu ci kɔr päl kä mɔ Christian. Ɛ nyɔk dee mi dɔ̱diɛn dee nyɔk mat thi̱n kɛ kui̱ kä nɛn ni kɛ kui̱ gan Nuäär tin lar kɛ ci gɔ̱a̱r. Ɛn ɣöö ci gat kɔn cikɛ gɔ̱a̱r koc ci kɔn jek rɛn i̱ tɛrɛ kɛn jiɛn gɔ̱a̱r ji̱diɛn tɔ. Kä kɛ kɛn tuɔɔk rik tin kualɛ naŋ wi̱c ci kɛn tuɔɔk kɛ kɛ mɔ. Dee ciɛ gɔ̱a̱r riɛk kä kɔn. Gɔ̱a̱r ca riɛk kä kɔn. Kiɛ kɛn nɛy tin ci gɔ̱a̱r rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛŋu la lua̱ŋ kä kä mɔ? Ko ciɛ lar ni nɔ dee ran nɔ development, of course. Ŋäth kɔn. Kä dee ciɛ development ci kɛn ɔ nɔŋ, ci kɛn ɔ nɔŋ destruction. Ŋi̱i̱cɛ ala mi ci kɔn ɛ guic ɛ ala gɔ̱a̱r gɔ̱r kɛ kɔn ɛn. Dee lar ɔ gɔ̱r kɔn rɛy cuc kä mëëdan. Tha̱a̱ŋ nath cam ŋun muɔ̱n ɛn. cam kɛnɛ kɔt, cam kɛnɛ thua̱a̱, ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Duŋni ɣöö rɛydan tëëkɛ nɛy ti kɛn cuc. Guɔ̱c ɛ gɔ̱r na. Thil ram mi kɛn cuɔ̱c kɛn ɛ nɛn kɛ waŋ. Ciɛn. Ɛ tɛmɛ ci wä to ku mi la cɔal i̱ census kiɛ research. Mi ji̱n kuɛn na piny nɛn tëë gɔ̱r rɛɛk kɛnɛ tëë gɔ̱r dee wec. Ŋuan tëë gɔ̱r dee wec. Ciɛn. Duŋni ɣöö kɛn tin kɔn tin diaal tin tekɛ guäth mi ci ɣöö guic i̱ duɔ̱ɔ̱r ɔ tëëkɛ ŋa̱t mi di̱i̱t mi cɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ lo̱c dɔ̱ŋ ɛ kuäär kiɛ tëëkɛ position. Mi ci kɔr ci ɣöö guic ɛnɛ kiɛ mi ci raan ci nɛn lo̱c tëë di jek lätdɛ. Ram ɛmɔ riɛŋ ci man ni wal. A lo̱c ci kɛn diɛɛrä kɛ cuɔ̱c ëë cuc kɛ na. Let's say ɛn cä gɔ̱a̱r gua̱a̱m ɛ jiäk. Mi dee lar to actually cä gɔ̱a̱r. Ciɛn ɛn cɛn go̱r bä to bi gatdä kiɛ gat ram mi a ŋa̱cäni kiɛ gat ram mi dɔ̱ŋ mi cɛn ŋäc bä. Mi ci went through mi cɛ wä thi̱n cɛn go̱r bɛ wä thi̱n nyɔk. Bä go̱r ɣöö to riɛk ëëdan ɛ ci tuɔɔk kɛ tam ëëdan ɛ gɔ̱r nakä jɛ a kua woc ni jɛ. Mi ci kɔn calculate tɛ ni diaal tin lat kɛ ti gɔw kiɛ ni ti kɔn cär kɛ kui̱ Nuɛrɛ. Kɛ ni ti ci cuc ni tam ëëdan. Waran mi ci cuc ɛ ci ja go̱r to bi radiɛn bi lɛ ni cuc kiɛ bi cuɔ̱c ɛmɔ kiɛ bi rɔ bi lɛl jiäk. A ji̱ mɔc example. Ala mi ci wä guic ni tin kɔn tin ce̱tkɛ ni, no, sorry. Ala mi dan mi gɔ̱a̱rä. Ala mi gɔ̱a̱rä, guɔ̱c gɔ̱a̱rä. Ɛn la duac kɛ loŋ ni kä class. Ci ɛn disturb la lar gɛ ŋak la rual. Bala ni nyur kɛl kɛ ni ti ji̱ rɔl. Mi nyur kɛ na bik rual. Ɛn wi̱c kɔam la kɛl la cuap bi na riup ni kɛ liw. Ba na duac. Mi ca ni bi duac yɔ kɔn diaal bi lɔcdɛ bi jiäk. Ja thin ta̱a̱ kɛ piaarɛ mɛn tɛ jɔɔrɛ bä. Jat a cɛ lä. Jathin mi la na car cɛ wee one day mi wa dit kä ben a teacher. Ni ti la duec bä gat kin duec. A jɛn la na car. Tiɛn. But ciɛ jɛn luɔt ɛ la thok ciɛ jɛn. Ɛ cäŋ ci rɔ promise di mi bi jiäk di lat kɛ wee ca ilɛ mi jiäk wala wi̱i̱ a ti kɛ kuec duec one day. Tiɛn. Mi cä guic ŋa̱cɛ nɛy tëë kɔn ila duec mëëdan. But mi cä bi gɔ̱a̱r ci rɛ ɣöö la i̱ jɛ i̱ wi̱i̱ wä class wäl ki university i̱ tiö i̱ bɛc ɛlɔ̱ŋ. No, la jakä ni ja̱ ya dual ci jɛ. Tëë diaal mi ci rɔ di promise bɛn ɛlɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ni. Thil mi kɛn cal dee raan human being. Ɛn raan lɛ kɛ. But ci riɛk mi ci cuuc kɛ jɛn i̱ wal ci dee nyɔk kɛ dee cop. Cäŋ nyɔk kɛ guɔ̱ɔ̱rdan ti̱ti̱ bi go̱o̱r ɣöö to bi yi̱k woc ni. Ni tin kɔn tin wee jiäk. Ci gɔ̱a̱r ci ɣöö ci ran gɔ̱a̱r. Duŋdɛ ɣöö ɛ ciaŋ ran mi ca dap kɛ jɛ nɔnɔ. Ɣöö bɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot bɛ la lät. Ca wä tur ruali ɣä ci ran nɔŋ ni rɔɔdɛ kä ruali. Ciɛn tur ruali ɣä la kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö to ɛ bi ti̱i̱mdiɛn ca bi dɛp. Mi ji̱n ti rual ɛ ci Nuääri cikɛ bi jakä ba lɛli ba kɛ nyuɔ̱th. Ci Nuääri bä pa̱nykiɛn cikɛ bi go̱o̱r bä bikɛ moc kɛ problem bä kɛ ɣöö bi ciötdi bɛ teti bɛ jiääk. Kɔn tëë mi cal puɔ̱c mëëdan mi ci puɔ̱c. I mean mi ci mi jiääk lat ɛn la wa la puɔ̱c thi̱n kɔn ci kɔn ŋɔl go̱o̱r bi kɔn mi jiääk bi kɔn lat. Cäŋ ni thok kuay ni ci ran a go̱o̱r bɛ ruac kɛ thok kuay ni mi jiääk ci jɛn. Ɛn ɛ kui̱ puɔ̱c ɛ. So kɛ puɔ̱cdan la yɛ jakä mi mi gɔaa bi lɛli bi lat. Duŋni ɣöö kɛ gua̱a̱th tɛm guiɛ ci puɔ̱c cɛ thil cɛ thil. Kɛ thil puɔ̱c kä bä jakä kɔn bä ko ba mi jiäk ba lɛl ba la̱t ala gɔ̱a̱r ci jɛn yɛr kɔn. Gɔ̱a̱r mi gɔaa jakä ni kɔn kɛ pɛl. Duŋni ɣöö use bi ɣöö use kɛ jɛ. A jɛn wee jiäk mi ci kɔk kɛ talpon ɛn tɛ. Kä talpon use yɛ ma ŋakä ja ci wen ɛ wee pɛth. Ala wi̱i̱ mi dee talpon cɔl mi tëëdɛ ca mi jiäk ca mi nɔŋ riɛk. Ciɛn ko jɛn ɛmɔ bi talpon bɛ jiäk ɛ jɛ dee jakä dee woc bä rɛy Nuääri ko jɛn bɛ na bɛ kɛ yɛrɛ. But mi use kɛ positive thing ɛ gaa bia duel gɔ̱rkä i̱ cia ba kɛ mal cia tëëdɛ. Ya. Ɛ jɛ kɛn kɔn dee kɔn kɛ la̱t but ci gɔ̱a̱r yɛr naan but dee ciaŋ kä ɣöö ji̱n ciaŋ ci pi̱i̱th kɛ jɛ. Bi go̱r bä bi nɛy kɔ̱kiɛn bi kɛ moc kɛ ti jɛ. So jɛn la̱t dan dee lɛl kɛ jɛ. Mɛn dee loc kɛ jɛ la ɣän kɛ ɣöö gɔ̱a̱r ci bi na jiääk. Ba ni ri kɔn use kɛ jɛ. A jɛn wee jiääk kɔn. Kɛ ɣöö gɔ̱a̱rä bi kula positive. Canɛ negative dan tekɛ wi̱i̱ni kɔn kiɛ wi̱i̱ nɛɛni diaal canɛ jɛ woc. Canɛ mi naŋ kä development. Mi ci duɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ŋäc ɛ ŋuak ɛ lo̱c ci rɔ nɛɛni ji̱n mi tëë mi ŋäc ɛ. Län ni wec Nuääri kädɛ bi kɛk du bɛ cu tet bɛ cu ti thi̱n. This time ca na luɔth kɛ ko̱r. No. Luɔth kɛ ji̱ kɛ mɛn laari kɛnɛ mɛn lätdi rɛy wec. Luɔth ji̱ ko̱r tëë mi gɔaa mi ci la̱t dee wecdun. Kä dee wec ɛŋa? Dee wec ɛ jɛn dee wec Nuäär. So ko bi kɔn tekɛ luthä a ca lunh ji̱ kɛ ɣöö gan ŋak ŋäcɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ, ko̱r ɛn raan ŋäcɛ ji̱. Cäŋ gan mi tɔt dee raan pa̱c kɛ ji̱. Ɛn raan luäŋɛ ji̱ a mac cɛ ŋu ɛn raan luäŋɛ ji̱. Duŋni ɣöö ɛ ji̱ luɔ̱thkɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi mi gɔaa bi yi̱k la̱t kä nɛɛkun. La̱rä mi bia positive kä community a ci bia negative. Cu rɔɔdu yiɛr bä kɛ ɣöö gaat kɛ bä mi wi̱i̱ rɔɔdu yiɛr bä bikɛ jiääk bä for good. A kɔn ci go̱r ban te kɛŋ mi jiääk, can go̱r bi kɔn te kɛŋ mi gɔaa ni rɛy Nuɛɛri dan. Kä kɛŋ mi gɔaa ben bɛ ben kä bi kɔn lät mi gɔaa banɛ la̱t bi kɔn opportunity canɛ jiäk ni kɛ ɣöö ci kɔn gɔ̱a̱r bi kɔn kulɛ use ala mi banɛ gel Nuɛɛr kɛ ɣöö bi kɔn rial i̱ jɛkä. Jɛn wecdan di naŋ thi̱n, mi guic mɔ di mat thi̱n, di cu mat. Ya gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ Kuɔth diɛw yɛ ci luc kɛɛliwdɛ. But mi tɔt di guic ɛ di ku mat thi̱n guamɛ. Ko ci kɔn puɔ̱ny ni ti ŋuan ci kɔn kɛ touch from riet ko Nuɔri kɛ ŋa̱a̱ni. A bɔnɛ ko kän nɛn gaat Nuɔri tin ci gua̱a̱r dee ciec kɛn ɣän riɛk kä kɔn. Kɛn la̱tdiɛn dee kɛ kula ɣän. Guiɛ dee guic ni conclusion dee. Ko di lar rik tin ci tuɔɔk kä Nuɔri kiɛ tin tuɔɔk a ŋot wäkɛ tuɔɔk ɛn täämɛ. Dee kɔn a luäŋ ni wä kɔn kɛ solve di. Raan dee kɔn kɛ jakä ti gɔw. Ko garan luäŋɛ mi jiääk, luäŋɛ mi ri̱i̱t jɛ kä ŋu bɛ ri̱i̱t kä mi gɔaa. Wee ca ben guɛcä ciɛ dɔ̱ŋ dee kɔn tin jiääk dee kɔn ka avoid kɛ jɛ. Dee ra bendan kɛɛl. Bendan kɛɛl nɔŋ kɔn ŋu, nɔŋ kɔn ɣöö ci mi jiääk cɛ dee cop rɛydan. Ci mi jiääk cɛ dee cop rɛydan. La ilar kɛ ɣöö ram kɛl mi jälɛ kä ruaadɛ. Mi ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben kä jɛ nyieeny kɛ jɛ. Dee lɛl di, dee puɔ̱t. Dee ham. Kä mi ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ rom kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Dee ŋu tɛ̈di gua̱a̱m? Dee pa̱a̱r. Dee kɛ pa̱a̱r. Dee yɛn lɛ go̱r ɣöö duŋ mi cɛ tekɛ ram kɛl mi rɔ ma nɛy ni. Dee kɛ dee nɛy na kul däk. La mi nyuth ɣöö di ŋäc yɛn unity ɣöö gua̱a̱. Bi naath kɛɛl gua̱a̱. Bi nan kɛɛl guɛy jɛ. Jɛn bi kɔn rik ti ce̱tkɛn ti̱ti̱. Bi kɔn kɛ luäŋ muk kɔn kɛ juɔc kɛ jɛ mɔ. Kɛ ŋi̱c jɛn täämɛ, even kä music tëë ti ŋuan ti tuɔɔk. Kä politic bä tuɔɔk ti ŋuan. Kuoth cɛ na kam talɛ. But dee ji̱ kam muc kɛl kä cɛ ji̱ dee mat ti kɔŋ. Thilɛ ram mi dee lar ŋäc ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca dee jɛ. But mi yɛr kɔn jɛ nɛ la ran a lar dämaar mɛ. Ok, cɛ rɔ lɛl ŋäc tɔrɛ. Wä kä mi ŋäc tɔrɛ dee ku leny kɛ ŋu. A dɔ̱ŋ ŋi̱c gua̱r lɔ̱ŋ gua̱a̱mɔ. Ti kɛ talent gɔ̱r na leny ɛ class. Bi te kɛ jealous kɛ ŋäc ram ɛ tɔr. A dɔ̱ŋ bi ram kɛl mi ŋäc tɔr bɛ lɔ wä ciɛ gɔ̱r mɔ. Ni kui̱ gua̱r lɔ̱ŋ mi ti ni class mɛ ni. Ni lɛ la ciɛ mi gɔy ɛn ni wa luäŋ ni nhiam a thɔŋ. Cɛ dee tuɔɔk. La ti ce̱tkɛn ti̱ti̱. Kɛ kɛn ti pɛn kɔn bi kɔn wä nhiam. Ko̱nɔ go̱r bi kɔn ka avoid kä banɛ ben kɛɛl. Ben nan kɛɛl kä rua. Ko̱n ca̱r ɛn tekɛ ɣä kɛnɛ ca̱r ɛn tekɛ ji̱. Mi kɛn kɔn nyuur walɛ bi kɔn kɛ thiec, bi kɔn rɔ thiec kɛ ɣöö ɛ ca̱r yɛn ca̱r mɔ kɛ kui̱ nɔmɔ kɛ. Guic yɛ dee ca̱r dee ŋa̱c. Ciɛn dee ŋa̱c. Ci ca̱r in ca̱r bä ciɛ dee ŋa̱c. Yɔ nööŋdan kä kɛɛl, bi kɔn mi cuali ŋu, mi cuali cop bi kɔn kulɛ jek. Bi kɔn kulɛ jek. Example kɛɛl mi gɔaa, te kɔn kɛ kuɛl nhial, te kɔn kɛ pay nhial. Mi ci ni guici kɛ ŋuani kuɛl in number mi wa kuɛn kɛ. Pay cuali kɛɛl kä ruaadɛ. Kä mi ci wee guici wäär in daan, bi pay nɛn buɔyɛ ɛlɔ̱ŋ. Kuɛl bä nɛn kɛ bil kɛ gua̱n di ŋuan. Duŋ do̱o̱di leny pay kɛ kɛ buɔy. Reason leny pay kɛ kɛ buɔy kɛ jɛ. O pay kɛ ti ŋuan ti bo̱o̱r yirɔ mat gua̱a̱ kɛɛl. The same to kuɛl nɔ bä. Kuɛl mi cakɛ thol, cakɛ mat gua̱a̱ kɛɛl ni kɛn diaal. Wee jɛ dee tekɛ light mi ro̱ŋ dee kɛn kam kɔn. Mi nyuuth ɣöö ben nan kɛɛl ci kɔn ben kɛɛl. La riɛk in tekɛ kuɛl in tämɛ riɛk kä ɣöö ci kɛn buɔy. Ci kɛn buɔy. Mi lany kɛ kɛ. The same to Nuäär bä nɔ. Riɛk in pän kɔn ɣöö nandiɛn. Ya. Kɔ la wa kɛn nan nandiɛn. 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 Mi ci kulɛ ben kɛɛl. Wee jɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi nyuuth ɣöö ɛ riɛk tin tuɔɔk kä kɔn ɛ nandan. Duŋ mi ci kɔn thiëëk, ci kɔn ŋi̱th kɔn, ci kɔn kɛ nööŋ gua̱a̱ kɛɛl. Guɛy jɛ. Cɛ dee ce̱tkɛn ta̱a̱ in te kɔn in te. The same to nɛy tin cuali ji̱ Gambɛl. Gambɛl ni time dan. I̱ ben buny kɛn ruac. Dee la ruac buny ni. Kɛ ɣöö di, ɣöö ci na rɔɔdiɛn naan. Ni bär kɛn Nuäärä nan kɛ lɔ̱ŋ. Kɛn ta̱a̱ mi tɔt ɛ ci kulɛ bɛ tekɛ riɛk ɛ tɔt ɛ ci ɛ bɛ yarɛ. Diɛw yɛ cɛ te Nuäärä ti ŋuan. Last year, University Gambɛl cɛ tekɛ gaat Nuäärä ti 602. Kärɔ ti cuali gaat Nuäärä. Ti ca bär ca kɛ mat thi̱n. Cikɛ wä rɛc. Kä cä ma tuɔɔk. Kän ma tuɔɔk. I̱ ben walɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö kän Nuäärä ti ŋuan kän kɛ wä rɛc. Kiɛ kän gaat Gambɛl ti ŋuan kän kɛ wä rɛc. Ala nandun, jɛn bi yɛ no̱ŋ, jɛn yɛ bi yɛ no̱ŋ bia jiɛk, bi yɛ no̱ŋ thil gɔɔyɛ. La ben nan kɛɛl, no̱ŋ kɔn mɔ guɔ. Riɛt in dee conclude kɛ jɛ dee lar i̱ canɛ ben kɛɛl. Kɛ wä kɔn cop gua̱a̱th kɛɛl yɔ, bi tin jiɛk bikɛ rɔ bar. Ram mi dee duɔ̱ɔ̱r no̱ŋ rɛydan bɛ ben yi̱i̱c. Cäŋ no̱ŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r a yɛn a dɔ̱ŋ a do̱r dɔ̱diɛn mi cal manɛ rɛy nath. Dee ben dee ka ci nyi ŋa̱t ti kɔn ka ci kɛn nɛmɛ lɛl nɛ ŋi̱ kɛn lar, ci kɛn nɛmɛ lar nɛ thuɔ̱k cäŋ ca lar a dɔ̱ŋ muɔ̱ŋ ni nɛ. But bɛ ben bɛ yɛ bɛ jiö ci kɛn lar ni, ci kɛn lar ni. Ko̱n ɔ dɔ̱ŋ bɛ te ram mi lɛl lɔcdɛ, ram lɛl lɔcdɛ mɔ. Dee duɔ̱ɔ̱r dee kap nhial thɔŋ dee rual dee tuɔɔk. But dee ŋu dee no̱ŋ rual mɔ ɣöö mi ci wi̱dan cɛ te kɛɛl. But mi te kɔn kɛɛl dee yi̱i̱c ɛ kam nath ɛ gua̱a̱m dee ruɔ̱ɔ̱r ɛmɛ bi liŋ riŋ raar thɛl mi tuɔɔk. Ya guɛy jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee mat thi̱n. Ci ri mi jɛn thuɔ̱kdan. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Mister Par kɛ tin kɔn di ci kɔn kä lat. Ci mɛn ci kɔn lat ca lar ɔ tet cultural part. But te rɛw part kärɔ. Part kärɔ di. Ɛ nyɔk kä cianan kɔn Nuɛri bä. Ca wä kɔn ti kɔn mi cɔal inyuak. Rɛy cieŋ mi ti ɛn dee wec kɛl. Wa lat nɛy ti ŋuan wun ŋuan la kɛnɛ nyuak ba tuɔk gar kɛl kɛnɛ diaar ba nɔŋ ni pek wec ba nɔŋ ni kui̱ wec kui̱ wec. Bi nɛy diaal mi gua̱a̱k kɛl. Ta̱a̱ mɛn tɛɛrɛ thil cɛ thil. But kɛ ta̱a̱ mɛ dan thɔŋ mi mɛn mi tɛɛr dee wec jathin. Bi ram ba diaar no̱o̱ŋ kɛ kuäni then bi na bi mi̱th kɛl. Nɔmɔ ɛ mat. Ciɛn ta̱a̱ dan kɛl bɛ mi gɔaa ni jɛn bɛ lɛl bɛ nɔ. So wee wä nhiam jɛn go̱r ɔ to ci kɔn bi biɛt banɛ ruac. Mi ɛ politics kiɛ kui̱ ciaŋ duel gɔ̱rä kiɛ kui̱ ciaŋ community kä ti diaal tɔ̱ go̱rɛ bakɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p banɛ wä nhiam kɛ jɛ mi ci kɔn kɛ bi lat ɛŋa bikɛ lat. Thilɛ raan. Ci yɛn cikɛ mi ci tuɔɔk ɛn walɛ diɛw jɛ ŋäc kɔn. Cin nɛy ti kɔn diaal tin kui̱c min ci tuɔɔk kiɛ dɔ̱ŋ cia liŋ bɔn ɣöö ruac kiɛ la min ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ wäär kiɛ Itaŋ. Ɛn ɣöö ca na ca kɛ bar nɛy ti cop kɛ ŋuan. Ci ŋuandiɛn mɔ cɛ cu tɛth li̱th. Gat Nuɛr mi tɔt mi tekɛ run 5. Cia ji̱ liŋ nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti nyuɔn kɛ Nuɛr ŋäc kɔn. Kä ɣöö nyuɔn kɛ kɔn ɛ thil mat kä kɔn. Ruɔ̱n ɛmɛ ci pek mi di̱t ni jɛ rɛy Nuɛri cɛ bath ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö yɛn Nuɛri tɔ̱ bia go̱r ɣöö biɛn nyiŋ kɔ biɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn mi ci nɛy liŋ kɛ kui̱ Nuɛri kiɛ mi dee Nuɛri naŋ nhiam bi nɛy nuŋ jɛ. A jɛn ɣöö Nuɛr kä ŋuan kiɛ Nuɛr kɛɛliw. Bi nɛy go̱r ɣöö bi nɛy nöŋ gua̱a̱th kɛl. Thil nɛy lua̱ŋda kuɛn Kuothdan ɛn kun nɛy la ka̱m pual pua̱ny kun nɛy la ruac nhiamdun ɛn tɛ̈ɛ̈. Thilɛ kɛ lua̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tin kɛ comment kiɛ opinion mi di na luäk kɛ jɛ. Go̱r ɣöö to bi la̱r kɔ. Kä mi go̱r jɛ bä ɣöö to di ti kɛ interview kɛ nɛy bɔni. Go̱r bä ɣöö bi ben kä nɛy. Jɛn dan di ni lar, Mister Par ci lɔc tɛth. Gɔaa lɔŋ. Gɔaa. Thank you, Mister Chaŋkuɔth. Gɔaa. Ɛn canɛ ben kɛɛl. Canɛ ben kɛɛl. Jɛn bi kɔn naŋ ko bi kumal bi ben rɛydan. Gɔaa lɔŋ. Canɛ ben kɛɛl.